slime yapacağız. Ben biraz önce çekiyordum. Şöyle yapalım. Yanlışlıkla durduracağıma kapatma düğmesine bastım. Neyse tekrardan tanıtayım. Gerekli olan malzeme bir tane tutkal. Jöle koydum artık. Borakslı su yani. Boraksım var yanımda. Jöleyle yapacağız dediğim gibi. Hadi devam edelim. Hani içine jöleyi falan döktüm yoksa. Şu şekilde. Hadi karıştırıyoruz şu an. Arkadaşlar ben yanlışlıkla düğmeye bastım dediğim gibi. O yüzden kapandı. Şu an jöle sayesinde katılaşma oldu. Ama bu abi rengi çok tatlı oldu. Gözüküyor. Katılaşma inanmıyorum. Yani ne kadar katılaşsa da olmuyor. Ben denedim. Yani kapatmasaydım keşke abi ya. Yoksa bitirdiğim kutular falan da burada. Çok güzel olacak. Bu ses için çok özür dilerim. En iyisi biz şu kaşığı bir sıyıralım. Ben içine bir sürü. Şuna karıştıralım. Ses çıkmasın. Ben bunu eskiden de slime yaptığım için biraz kase pis. Evet, şimdi borakslı suyumuzu çalkalıyoruz. Ben de saf boraks var içinde. Kendim hazırladım. Şu Monevi tutkalının ikisinden bir tane slime yapmıştım. Şimdi de bunun içinde borakslı su için yaptım. Çünkü borakslı su yapmaya uğraşmanıza hiç gerek yok. Bir kutuya yapın boraksınız varsa hemen. Biraz karıştıralım. Şimdi yavaş yavaş ekleyeceğiz. Boraksını fazla koymuştum ben o suyu. O yüzden çok yavaş ekleyeceğim. Evet, rengi bozuldu dediğim gibi borakslı su gelince. Bozulmasını istemiyordum ama. Şöyle biraz dökelim. Evet, bayağı toplandı. Karıştırmak çok zor oldu gençler. Yani izleyen arkadaşlar. Şimdi bunu iyice karıştıracağım. Jöle yüzünden mi nedense çok katılaşmıyor ya. Herhalde jöle yüzünden çok katılaşmıyor çünkü. Deniyorum katılaşmıyor. Şimdi katılaştı galiba. Aynen katılaşıyor. Boraksını az koymuştu gençler. Şu an iyi boraksı. 2 saat uğraşmanıza gerek yok yani. Gidip hazır slime alacaksınız arkadaşlar. Ben boraksı 5 liraya aldım. 2 paket aldım o gösterdiğimde. Bunları da 1 liraya alıyorum. Oradan uğraşabilirsiniz. Yani 6 liraya istediğiniz kadar slime yapıyorsunuz. Biraz da renk katalım diyorum. Eğer sobayla renk katabilirsek tabii. Bu arada bir de kremimiz var zaten elimize yapışmasın diye. Bunu koyalım. Ben renk katacak malzemeyi buldum. Şimdi var mı yok? Ben durdurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben kattım. Şimdi karıştıracağız. Çok güzel olacak bence rengi ya. Karıştırınca daha da güzel olmasını istiyorum. Renk muhteşem. Renk gerçekten harika. Daha karıştırdıkça rengi ne olur yani şu renk
Arkadaşlar bu arada jöleli slime biraz zor olur. Ben bunu söyleyeyim yani baştan. Yani çok zor yapılması. Ben de zorları yapmak için zaten bunu açmıştım. Video biraz zordu ama neyse. Ben her aşamayı gösteriyorum çünkü. Evet arkadaşlar elime boraks dökeceğim artık son çare. Çünkü çok zor oluyor bu. Bunu biliyorum. Ben video öncesi falan denemeler yapmıştım bir kere. Yani öyle evde otururken daha kanalım falan yokken yapmak istemiştim. Yapamamıştım. Çünkü çok boraks istiyor. Benim de o gün o kadar boraksım yoktu, sadece şu dolusuyla boraksım kalmıştı geçen yaz. Çok slime yapmıştım ben. Slime dolabım vardı benim geçen yaz, bayağı büyüktü. Ben hala da yapıyorum. Çok değişiklik olmamış yazdan bu yana. Yazın sadece kanalım vardı ama onda yani kanalım yoktu, bu kanal yoktu. Yoksa Melis Oyunda diye bir kanalım vardı. Ona video çekiyordum ama slime videosu yok hiç. Burak Oyunda da açamaz zaten o da. Şimdi arkadaşlar içine biraz boraks ekleyeceğim. Boraks üstünün boraks çok fazla ama bir de salt boraks koydum içine bir elimdekinde. Şu an görebiliyorsunuz, çok hızlı karıştırdım. Yani artık o kadar da çile çektirmez bir slime ya. Ya olunca tamam anladık, güzel olacak. Yani çok çile çektiren slime'lar sonucu güzel oluyormuş arkadaşlar. En eğlenceli kısmı zaten slime'ın yapması bence. Yani bu arada kanal hakkında da konuşacağım birazdan. Tanıtım videosu ne zaman gelecek falan filan. Bunları da söyleyeyim. Tanıtım videosunu sonra atacağım arkadaşlar. Böyle kanalım tam içeri belirlendiği zamanlarda atacağım. Böyle mikrofon, kamera falan alacağım tanıtım videosu için. Yani eğer param yeterse tabii. Yetmez büyük ihtimal yani. Alabilirsem alırım, yoksa evde yapacağım kendim. Kulaklık, MP3, günlük vlog için kamera falan aldıracağım. Ailede aldırabilirsem tabii. Güzel bir slime olacak bence. Şu an birbirine katıyorum. Ben buraları düzeltip, bence oldu bu. Düzeltip ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düzeltiyordum. Bir şey fark ettim. Bizim kanalımızda ben sadece bir tane video atmışım. Ben normalde bir sürü video yüklemeye çalıştım. Yüklenmemiş. Şu an topluyorum yani. Arkadaşlar şu an oynama bölümüne geçtik. Şöyle. Ön kamerası şu an arızalı olduğu için arka kamerayla çekeceğim. Anlayışla karşılamanızı istiyorum açıkçası. Çünkü ön kameram arızalı. Arızalı yani. Yeni kamera almam lazım. Zaten kameranın tanıtımı gelecek. Evde olan bir kameraydı. Ben de hemen aldım. Camlık var galiba biraz. Ben göremiyorum ama. Ses yok. Hazır slime'lara benziyor. Yani rengi benim beklediğim gibi olmadı açıkçası. Şöyle. Yani güzel de ben daha güzel bir mor bekliyordum. Şimdi elimize biraz krem sürelim. Reklam yapıyorum.
kanalların aksine bizim kanalımız arkadaşlar daha eğlenceli olacak. Yani bugün itibaren videolar sürekli gelecek. Boş verize kanalı büyüyecek arkadaşlar. Eski kanalım adı Green Gamers'tı yani. Ama oyun videoları çekemeyeceğim. Ben çekersem de başka tabletten ya da başka tabletten aktarmalı çekeceğim. Eğer olursa size GTA 5 getireceğim. Olursa arkadaşlar yani. Çok güzel oldu bence slime'ımız. Biz öyle arkadaşlar kanal olarak böyle belki böyle 100 kilo 200 kilo slime'lar yapıyorlar. Böyle tonlarca para harcıyorlar. Biz onlardan yapacağız. Çünkü yani gereksiz buluyorum. Bu kadar slime kime yetmiyor yani? Zaten slime böyle 15 dakika oynayabileceğin sonra çoktan tıkılıyorsun yani. Biraz bak arkadaşlar akışkanlık çok iyi. Bugün 2 video gelecek büyük ihtimalle. Bir tane kanal açıyorum arkadaşlar. Ders videoları vereceğim ondan da. Onu da belirteyim. Bu kanaldan bir onu yükleyeceğim. Bugün yani 4 video çekmem lazım. Zor bir şey. Daha yeni okuldan gelir gelmez zaten. Slime yapmak istedim kanalım için. Wings'in rengine benziyor. Paraşüt yapmaya çalışıyorum olmayı. Sanki öyle smellerse çok güzel bir şey yani. Şu slime. Ben bir tane daha slime yapmıştım. Eskiden önce o nerede? Buralarda yok arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir bilgilendirme vereyim. Kızlar için bu bilgilendirme. Barbie odası kuruluyor. Yani benim şurada bir tane gardırobum var. Evet bu. Bunu tamamen Barbie odası yapacağım. Barbie kutu açımları çok gelecek. 3-4 tane Nerf'im var. Bu da erkekler için bilgilendirme. Nerf tanıtımları gelecek. Crossbow challenge yani üst direği bulma challenge falan yapacağım. Erkekler için bu. Kızlar için de değişik. Kız erkekler oyun videoları yapacağız. Çok eğleneceğiz. Of nasıl ses çıktı. Çok eğleneceğiz. Arkadaşlar yapışıyor bakın. Ama yapışkanlık yok. Yani izimiz bırakmıyor. Çok slime oldu. Oda tanıtımı gelecek. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar da çok uzattım ben videoyu farkındayım. Bundan sonraki videolara görüşmek üzere. Bu video amatör olarak gelecek. Bundan sonraki videolar montajlı. Evet arkadaşlar bu kadar. Bye bye.